Pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona chi a piang ah gitlona tamtak mai bawl ah, gitlo man thina ka thi ua kumtuang gehen meidil ah gawt ah um ta nung dingte lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, nangma kiang ah van khawpi ah chêng ding ah lei tatdaw la chate ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tuni tâk ah hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw chun la thutak chu hi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Khanglai lam a neu lam deute kha, phone hung chawilutte khan le biakin sung ah kha phone et lo ham ham gu unlang, Pathian thu kipawlkhawmna hun chomcha bep mang ding ihi ziak un, phone kha ahi thei ahileh biakin sung ah kha en lo ding, kihel lo dingin ka hung chial in ka hun hetsak masa ahi. Genesis bung 3-na châng 8 ah kipat in châng 10 tiang sim ing ka. Genesis bung 3, châng 8 ah kipat a châng 10 tiang. Genesis, Thilsiam Thu bung 3, châng 8 ah kipat a châng 10 tiang hung sim ing ka. Chun nitâk lam ni nêm ah Lalpa Pathian huan ah a hung len thawm gi chu a he tau a. Pawsal leh a zi chun huan ah thing lak ah chun Lalpa Pathian chu a la kisêlgûksan tau a. Himaleh, Lalpa Pathian in pawsal chu a hun ko a, Khoi tak ah um la hem? a ti'n. Ama chun, Huan ah la thawm ka hian, ngawnchang ah um ka hi ziakin ka lau a, ka kisêlgu ahi, ti'n a dawnhu a. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. I hotute'n program beigual â ding a hung gen u. Kei chu tuni tâk ahi beigual message gen ding, a nunung pen gen ding ah kisingsa ka hi. I thupi ding uh chun, Khoi tak ah um la hem? ti i thupi ding un ka hung têl ahi. Biakin sung khatvei hung gen kit ding ka tin, khanglai khangthak a khangdok pan pan tampi um hi ziakin, biakin sung i ti tak leh school sung sâng ah za zawk ding ahi ka ti nuam a. School sung ah khun class, la teacherte'n class a lâk lai tak ua khun la lawiteu khoi ngam pua'n la tin uh, la lawiteu vak hopi ngam pua'n la tin uh, attention pe ding la hiu ahi. Zia gual ah chun biakin sung ahi phat tak leh i lawite sukbuai go puai tin, ei le kisukbuaisak da hitin, Pathian thugen ahiloleh pâkna la sa ahiloleh thu hung kipuangte haw kha ngaisak tenten dingin a vêl a vêl in ka hung chial kit ahi. School ah attention la piak uh chu a phai. Hile school attention la piaknau la zildawte haw zosia chu ni khat ni leh bei intin, biakin sung ah attention la piak ua, la ngaithâk ua, la het ua, la zuiteu haw zosia chu kumkhawtuang dai ding ahi ti la hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun discipline le nei a ngai a, biakin sung ah in discipline le nei ngai ahi. I ut dan dan ah um ziang lo ding ahi. A têk lam deute ahiloleh a hat talo lam deute haw chu kithal ngase in Pathian thu ngai leu leh a khawk puai ma. Khangthak lam deute haw ti ziang haw kha chu bawl lo ding ahi. I um sek ua, da um ka sak ma ma ziak ka gen ahi. Biakin sung ahi ziak ah chun za hitiu ka tina hi chu. Ministerte haw kiang ah khun a lian lamte'n he ding ihi, a neu lamte'n he pua'n tin, ministerte le ti daite i sepai tamzawte ihi ziakin, DG pa âng ah khun thil khat va gen ding hile chin, kithal nga se zen in holim lo himhim ding la hi. Amau thugen ngai ah chun le maw, discipline umlo tak a um lo ding la hi. Hoi tak cha bang a gen em? Ngai gik gêk ding la hi. Zia chu a poimaw gual ah chun biakin sung ah Pathian thu i kipawlkhawm hun sung uh chun le, zia gual ah chu ngaikhawk chu poimaw ahi ti chu a vêl a vêl in ka hung gen kit hian la. Tuni tak ei thupi ding uh ka hung têl chu khoi tak ah um la hem ti Genesis bung 3na châng 9na a tawp lam kha ahi. Dan a khan U Lemte'n U Doikim tawh a hung sa tau a, a la in a hung sa tau a, ken a thu a hung gen ding ka hi. Khoi tak ah um la hem ti hi. I Bible i vak sim ahi chun Genesis bung 3na châng 8na i vak sim ah chun, nitâk lam ni nêm ah Lalpa Pathian huan ah a hung len thawm gi chu a he tau a, a ti. Zia um zia tak hi Pathian in mihingte haw chu nitâk lam ni nêm vêl chu leh kithuapi sek, kipawlpi sek hileh kilawm in a um a, zia chu la'n a hung sau a. Zia chu bangti gual ah bang ziak ah um thei ahi em i ti kit ahi chun, thubul ti tin, Pathian thilsiam dante kipat in sut to leu hin ahi thei dan mu chian dingin a um a. Pathian in mun leh mual, thing leh gua, amau umdan ding dungzui chiat in a siam a. Amau umdan ding, amau umna ding mun leh a dan dungzui chiat in a siam a. Ganhingte haw a hung siam a, zia tak ah chun amau chi umdan ding chiat in a siam a. Zia ganhing a chi amau umdan ding dungzui chiat, amau chi dungzui chiat a siamte haw chu takhawm ding, umkhawm ding, ti chu suan leh pâkte a hung nei ah, khawvel um sung sia amau haw chule um to dingin a la siam a. Ahinla Pathian in mihing a hung siam ah chun, mihing lim leh mêl pua'n a siam a, a kiti talo ahi. Ahinla mihingte chu bang lim leh bang mêl pua siam i hi vem i ti ahileh, Pathian lim leh mêl pua siam i hiu ahi. Pathian in ama lim leh ama mêl pua in a siam a, a kiti ahi. Pathian lim leh mêl pua siam i hi ziak uh chu bang ziak ahi dem i ti leh, Pathian tawh kithuakhawm ah, zia khawvel um sung bep hilo, ama tawh kumkhawtuang ah um khawm ding, chêng khawm ding ah ei doi ahi ti i he thei ahi. Ziaziak ah chun gitlona a um masang ah chun Pathian tawh Adam tawh Evite haw chu nuam tak Eden huan ah chun kithua sek, kipawl sek hi ding un ginchâk um ahi. Huan ah la thawm gi ka hi'n, ngawnchang ah um ka hi ziakin ka lau ah ka kisêl gu ahi, châng 10na'n a la ti. A thawm gi le a he thei u, kithua zing sek, um khawm zing sek ahiu leh a heu a, himaleh le amau chu gitlona nei ahi tâk ziak un, gitlona tawh um khawm theilo, Pathian chu tawh um khawm thei talo ding ahi ziak un a kisêl tau ahi ti chu i Bible in ei genpiak chu ahi. Tiak ah chun a umdan hi ahileh dan a ka gen gual ah khan nitâk lam ni nêm hun ahi, Pathian tawh Adam tawh Evi chu kipawl khawm zing, um khawm zing, kithua khawm zing hi ding un ginchâk a um ahi. Zia gual Pathian, lei leh van leh a sung um zosia siampa, nang le hung siampa, nang le kei le ei siampa Pathian chu i gen tâksa gual ah chun gitlona tawh kiton theilo, gitlona tawh um khawm theilo. Sam number 5 châng 4 khu sim leu chin, gitlona kipâkpi Pathian la hi pua, gitlona chun hun kitonpi thei pua'n a, a ti hi i Bible uh hin. Phatlona chun hun kitonpi pua'n a. Pathian phatlona tawh um khawm theilo Pathian ahi ziakin, migilo ahi tau a, Pathian thupiak i tepte ding uh ka doi chu, Pathian thupiak pakhat a bawsiat ziak ua, Pathian thupiak pakhat a zui tâk lo ziak ua, Pathian tawh um khawm theilo ahi tâk ziak ua chun, Pathian in, Khoi ah um la hem? ti'n a hawl ahi. Khoi ah um la hem? a ti a kha, dan ah la a saknau ah khan, kona huaisia chu a hung he tau ti kha, kona huaisia chun a hung kodok tai a ti pen kha, kona huaisia a ti ziak kha bang ziak ahi dem i ti ahileh, um khawm thei talo ding ahi ziak ua chun Pathian in a lung a sia, a um khawm kit thei tei teina ding uh a doi ziakin a kona ahi ziakin kona huaisia a ti ahi. I kiang ah um zingte haw, i mu zingte haw chu, Khoi ah um la hem? kiti ngailo a chu maw, a ti ve. Meeting conductor a pang, U Lem, U Lem khoi um la he? vak ti leng, i pa khu leh a ngol he lei ti ven la tiu maw. Zia hi kichu zing ah, ka mu zing hi napi ah, Khoi um la he? vak ti leng chu, a ngol a hem ei ti ding leu chu. Nang u le la kiang ua chute chu khoi ah um la he? Eihaw'n pau zangkhai tak in i mang ua, ti haw chule i mang zut zutna chu i mat ding chi a la hilo ahi dan mu thei dingin a um ahi. A chênna mun i dot nop leh a chênna mun, a dutyna mun i dot nop leh a dutyna mun kha genkhâk ah a umna mun, a dutyna munte dot thei ahi. Khoi ah um la hem kiti ziang pen chu maw, ama tawh um khawm lote haw ko thawm. A tekhinna'n, gamlak in la chia ta, la gammang pian ta ting ka tin, gammang ka ti leh helo le tampi um i tin. Gamlak ah chun la lawite khat tawh la chia ta, la lawinu hem la lawipa hem chu a umna la he ta pua, nang le khoi lam zot ding la he ta pua, ha ko in la kiko a, Khoi ah um la hem? la ti la dot hileh, la lungkham, la thafâng ding dan chu vak ngaitua thei ding ka gen ahi e. Maw, thafâng ma ma ziang ta, zotna ding lam le he talo, a lawi chu le khoi ah um ta hem helo ahi ziak ah chun thafâng tak mai in a ko a, a dot ahi ti chu i he thei ahi. A bang chu hi ziang taleh zia chu thil umdan, Pathian tawh um khawm thei talo, gitlona a bawl tâk ziak ua um khawm thei talo ding ahi ziak ua ahi dan i gen zo ta. Khoi bang chu hi ziang taleh le Pathian thil zosia he suakpa, maw, lawi leh paite la thêm zo mai thei, biakin sung ah mite le la thêm zo mai thei, la nu la pa le la thêm zo mai thei, la class teacherte le la thêm zo mai thei, maw. Hilele Pathian la thep zaw lo ding pa chun, i thep zaw lo ding uh chun bang a bawl em, bang he em i ti leh, Adam leh Evi thilbawl hi a he suak kei a, a umnau le a he, amau le a mu zing a. A leh bang a ti, Khoi ah um la hem? a ti ahi diam? I gen tâksa gual ah chun um khawm thei talo ding ahi ziak ua chun, Khoi ah um la hem? ti'n a dong ahi zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A um khawm kit theina ding, um khawm thei talo ding pen kha, a kikhen pen kha a um khawm kit theina ding un a ko ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mihing a siamte chun, a taimangte Adam leh Evi chun a umna mun uh chu a kihet u. Pathian in a um khawm kit theina ding ua chun, a hung kit theina ding ua chun a ko a la hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuni hun ah hin ngaitua i tiu, suapite haw. Ei u Christian Fellowship Church kiminvawte haw lak ah hinle Pathian in khoi ah um la hem a ti nâk lai bangzat i um kha diam? Ama tawh um khawm thei nailo ding bangzat i um kha diam ti le hinle kibang ahi. Pathian min ah kipawlkhawm khawm ziangte lak ah pang ahi vang ah Pathian tawh um khawm thei nailo ding bangzat i um kha diam? Ziate haw chu Pathian in khoi ah um la hem ti'n ei ko zing ahi ti i kihet u. Ama lam ah kile kit ding dan i hawl ding doi poimaw ma ma zing ahi. A leh, zia i gen ahileh mi khenkhatte haw chun, a leh Pathian in amau chu a mu, a umnau le a he, Bang a ti kodok mai lo ahi diam? A kisêlnau kipat a chu bangti kodok ziang mai lo ahi diam? Zia dotna dong utte â ding ah chun, zia dotna sâng ah chu a bailam zaw dotna khat a um thei a. Zia chu bang a hem i ti ahileh, Adam leh Evi in sia leh pha hetna theiga a nêk ding uh kha bang a ti Pathian in kham ziang lo a hem? Ti le hin maw, dotna bailam zaw tau tham tham chu ahi ti i he thei ahi. A bang chu i ziang taleh i het ding ua doi um chu, Pathian in mihingte a siam ah hin robot gual in ei siam pua, machine gual in ei siam pua. Machine i ti tak leh chu fan hi machine ahi, electric a chi ahi. Switch off leu hin thi mai intin, on kit leu hin chia kit mai ding ahi. Zia gual ah chun um dingin, zia gual ah chu control dingin Pathian in ei siam pua. Mihingte la siam ah chun Pathian in amau ah chun doitel theina a pia. Zia doitel theina a piak chu Pathian in a za piak ma ma ziang ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pathian thil bangkim bawl thei, thil zosia he suakpa chun nang doitelna pang lo ah chun van gam in force in hung puilut ngai ngai lo ding ahi ti la kihetmil lo ding ahi. Zia gual tho ah chun Setan in le nangma utna, nangma doitelna pang lo ah chun gawtmun ah hung puilut theina power a neilo ahi ti la hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun mihingte'n i nei uh thupi ma ma ziang, lopi ma ma ziang, Pathian in le a bawsiat theilo, Setan in le a bawsiat theilo doitelna neite i hiu ahi ti i kihetmil lo ding uh ahi. Zia la doitelna chu Pathian in a za piak ma ma ziang ahi. A vêl in hung gen ing ka, nangma doitelna umlo chun Pathian in force in van gam in hung puilut ngai ngai lo ding ahi. Bangkim bawl thei hile le nang doitelna panglo in van gam in hung puilut ngai ngai lo ding ahi. Zia gual bang ah chun Setan in le nang doitelna panglo ah chun gawtmun ah hung puilut theina ding power a neilo him him ahi. Ziak ah chun i Bible in bang a gen em? Chanchinpha Mathai bung 12na, châng 37 khu sim leu chun bang kigen e? La thu'n thiam chang inla tin, la thu ma'n thiamlo chang ding la hi, a ti kha. Zia chu hi mai ahi. Nangma thu ahi. Nangma doitelna kinga ahi, tina ahi. A bang chu hitaleh i thupi ua hin, khoi tak ah um la hem ti ahi. Pathian in Adam leh Evi a ko lai ah hin, khoi ah um la hem a ti lai tak hin, amau hin chu, Adam leh Evi hin chu ka ngaitua a, Adam leh Evi hin chu a umnau hi pha a sakna mun uh, dik a sakna mun uh, amau â ding ah safety place maw, amau â ding ah bitna mun ah a gêlna mun uh um hi ngei ding un taksan um ahi. La gingcha ve? Pathian a pat kisêl mang theina, zia hun ah chu a lau pen uh chu Pathian ahi ziak ah chun, Pathian a pat kisêl mang theina bitna pen, a nuam pen ahiloleh amau â ding ah bang i ti di, safety place pen ah chu a gêl uh hi mai thei ahi. Ka ngaitua, zia chu ka ngaitua tak leh i Bible ma mau chanchin a kibang deu khat um kit chu bang ahi em i ti ahileh, Elija chanchin khu ka lungthim in a hung um sek a. Elija chu tuchung Sunday school ah i zil uh ahi ziakin a vek in hung gen lo leng le hei tan uh. Lengte pakhatna bung 15 vel a pat khun, bung 16, bung 17 vel pat khun a hung kizik a. Tisbi mi ahi Elija, Pathian â ding ah thiampu ahi. Israel gam ah guazuk tâk lona ding ah a pauchap ahileh guazu lo mai, guazukna ding ah pauchap leh guazu kit mai thiampu kha, jawlnei kha ahi Elija chu. Zia bep chu hilo in Pathian jawlnei ahi ziakin a hangsan a, leng Ahab mite'n a kichâk ma ma ziang uh chu ama chun a kimaituapi ngam a, Pathian thupiakte haw a hil ngam a, a gen ngam a. Zia bep chu hilo in Elija chu a hat le a hat a, Baal thiampu 450te haw tawh a kitetua, Karmel tâng ah chun a kitetua, a kitetua i ti tak leh, maichâm a siam ua, zia hun lai ah Israel mite haw chu Baal biak ding le khawksa lo, Pathian hing biak ding le khawksa lo, Pathian hing le taisan tak tak lo, Baal le be tho, Pathian hing le be tho a um ziak ua chun, zia chu Pathian in a doi pua. Pathian hing dik tak pakhat chu la biak ding uh ahi a tina kha Bible ah um ahi ziakin, hei tuak tuak i ti diam pen kha Pathian in a doi pua. Zia hun ah chun Baal thiampu 450te tawh Elija, Pathian jawlnei pakhat bep chu a hung kitêt tau a, competition a hung um ta. Baal chu Pathian hing ahi a biak tâk ahileh, zia Baal thiampu 450te chun hâlmang kithoina ding ah maichâm a siam uh. Thing a sia chung ua chu bawng a thau a, bawngsa chu thing chung ah koi ua. Amau haw chun Baal a ko ua, Baal in mei a dawnhuna a piak ah, zia thing leh sate haw chu a kat tum ahileh, Baal chu Pathian hing ahi ti a biak ding. Zia lai ah chun Baal thiampu 450te chun a siam u, maichâm chu a siam u, a kiko u, a pauchap u, ha ko in a ko u, Baal chun hung dawnhu a, mei chu hung hâl dingin a ko u. A dawnhu lo phat in amau leh amau a kisuliam u, a kiât liam u, a na thei thei dingin a kibawl u. A Pathian uh Baal chun a lungsiat ah a na chu hung sep khâk leh ti in a kisuliam u. Hilele dawnhuna khat cha le a hung tung ta pua. Elija hangsan ma ma zing chun a eng ho a, bangtin a eng ho ve? Ha ko un, ha ko un, la Pathian uh Baal chu a imu khat to le hina, phothal ngai le hi mai thei, ha kiko un. Ahiloleh khualzin khat ahi a hung tung nailo le hi mai thei ahi. Ahiloleh a buai deu ahina, ha ko un tin a eng ho ngam ahi. Ahinla, dawnhuna bangma umlo phat in Elija in maichâm chu a hung siam ta. Maichâm a siamna ah chun hâlmang thillat hâlna ding thingte a kisiamna chung ah chun aman le bawng a that a, bawngsa chu a sem a koi a. Zia bep chu hilo in a kiang kîmvêl chu a chawkuaksak a, tui le a sunsak nalai a. Zia chun ama chun Pathian a ko ta. Zia gam ah mite haw zosia chun Pathian hing dik tak ahi ti a hetna ding un Pathian in thilmak hung bawl dingin don ta. Zia chun van ah kipat mei hung ke tha'n, mei chun maichâm chu hung kâng, a kâng tum ta. Zia chun Elija Pathian chu Pathian hing ahi ti a kichian a. Zia hun ah chun Elija a hangsan dan chu, mipite haw'n leh ama Pathian chu Pathian dik ahi ti het tâk ziak ua chun, Baal thiampu 450te chu khatcha le thasuak lo dingin, man vek dingin thu a pia. Mite haw chun le a Pathian chu, Elija Pathian chu Pathian hing ahi ti het ziak ua chun hangsan tak mai in Baal thiampu 450te chu a man vek tau a. Kidron guam ah chun Elija in a vek un a that tai ti i Bible in a kizik ahi. Zia gual lawm ah mi hangsan Elija chu a hun hung chia zel ah chun bang a hung um ta? Elija chanchin a vek in ka hung gen puai le le, i het thei ding tiang ka vak gen ahi. Zia nung ah chun bang a hung chang ta leh, Jezebel, Ahab zi numei, lengpa zinu lau in a jam ta mai a. Lengpa zinu lau ah a jamna chun kawlhawm khat hin a kisêl a. Bang ziak ah lau a hem i ti ahileh, zia gual ah chu Baal thiampute haw that ahi ti a het ta. Zia chu Jezebel a gen phat ua chun Jezebel in, zia Baal thiampu la bawlte gual ah chu Nang hinna leh ka bawl lo ngei ngei ahileh, zing ah khu zia gual ah chu nang leh ka tha lo ngei ngei ahileh, ti ahi tâk ziak in ama chu a jam ta ahi. A jam ta, kawlhawm in a kisêl a. Zia chun Pathian in bangtin a gen a? Elija, zia tak ah chu bang bawl la hem? a ti chu. Tuni tâk ahi, zia lam chu ka vak gen nopna ziak chu bang a hem i ti ahileh, Adam leh Evi Pathian in khoi tak ah um la hem a ti a khan, piangthak nailote haw a kona, ama kiang ah um theilo dingte a kona ahi. Zia panina ka gen nuam, Elija chanchin saupi ka hung gen khawlawna ziak ah ka gen nuam chu ahileh, Khristian piangthak chate ahi vang ah, a umna dik talote haw a kona ahi. Elija, zia chu bang bawl la hem? a hung ti chu. Zia chun Adam leh Evi gual tho ah chun Elija le ama â ding ah mun bit pen, safety pen a gêlna mun ah um ahi ziakin bangtin a dawnhu e le? Lengte pakhatna bung 19, châng 9na haw pat khan sim suk leu chin a gen. Elija, zia tak ahi bang bawl la hem? a hun ti. Lengte pakhatna bung 19 châng 9na chun, zia mun ah chun kawlhawm pakhat in a lût ah a giak tai. Ziaphatchun a kiang in Lalpa'n thu a hun gen a, Elija, zia tak ahi bang bawl la hem? a hun ti. Zia hun ah Elija dawnhuna hi tawh tulai tak ah i gam Khristiante haw i kichianna ding uh um in ka mu ahi. I gam Khristiante haw dinmun tawh kituak Elija a um ahi ka ti nuam ahi. Elija in a dawnhuna chu bang hi em? Lalpa, sipai honte Pathian â dingin phatchuam ka la ngai ma ma in, Israel chate'n la thuthung a nusia tau a, la maichâmte a suchim u, la jawlneite le chemjam in a that tau hi. Kei bep hi ka um ta'n, chuleh ka hinna hi lâkmang dingin a hawl nalai ui, a ti, a ti chu. Elija hin a la gêlkhial ahi. Elija hin a la gêlkhial ahi. Tulai i gam Khristiante haw le, aw, zia gual ah chun Pathian â dingin ka tawm ngai a, ka gunchu a, ka ha pan a, ahi vang ah kuama chan ka thu la lo, kuama chan Pathian thu leh ei lunglutpi talo ti nuam tam ahi tai. Hun nunung le ahi tâk ziakin zia gual ti nuam chu tam leh le oimaw ding ahi diak puai, a tam ding mawng in le koi hitiu, hung tam deu deu nalai ding ahi. Himaleh Pathian in Elija chu a kodok a, bang a gen piak a? Chia inla, châng 15na lam kha i sim la, chia inla, la hungna Damaska gamthip lam ah kile kit in. Elija lau ah a jam mangna khawpi lam ah chun Pathian in a sawl kit ta mai ahi. Tuni'n ngaitua i ti. Zia a sawl kit bep chu hilo in a nasep ding a gen piak a. Ama nung ah Pathian jawlnei ding sathau a nu dingte haw le a gen piak nalai a. A hung gen zom zel a. Pathian in a gen zom zelna chun, Israelte lak ah Baal âng ah khiangkho kha nailo leh ama chawp kha nailo 7000 khêkcha nalai ka hi, a ti, a ti chu. Ei ngen chang dan ah i kigel khâk ding a lau um ahi. Ei ngen chang pang dan ah i kigel ahi chun, Pathian na i sep ding bang sêm thei puai tin, i lungawi ding bangin awi thei puai tin, complain ding hau ding i hi ahi. Khatvei kei u beigual, kei u group lam ah beigualna'n le ka la gen kha. Khawvel ah mipi kipunkhawmna, kochuam hitaleh, society hitaleh, thil himhim ah kipawlkhawmna khenkhat haw ah et vel et vel ahileh, complain bawl sekte hi kuate ahi vem i ti ahileh, ahi ding uh hi kha lo, a umna ding mun ua umlote hi tângpi deu in mu in a um ahi. I nuam diam ka he pua, dik ahi zia. Biakin kai mun lo deute chun a nop lo dan, ahiloleh biakin chia dan ah complain ding hung hau tei ding ahiu. Ziate chu biakin kai mun lo deute hi ding ahi. En veng veng leu chun hung hi tângpi ding ahi. Amau chu kai mun ma ma zing, bangkim kha he hileu kilawm in hung kigen intin, complain hung nei ding ahiu. A complainte haw chu a umna ding uh um lo, a gen ding uh bang uh gen kha lote hi sek ahiu tângpi. Zia chu i Bible ah pat in le mu ding a um a, example dingin khat vak gen nalai ding, zia lam chu ka gen ngal ngal ahileh, Khristian piangthak chate haw, i umna ding mun a i um lo ahi chun, zia chu bang bawl la hem ei ti ding ahi ti i kihetna dingin vak gen nalai leng. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 10-na lam khu hi in ka he, i sim ahileh, bung 10-na châng 38 a pat hin vak sim suk leu chin, i Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai in, Mari tawh Martha in in, Martha in a in ah tung dingin a la chial a, zia chun Jesu le zia in ah chun a lût ta. Martha suapinu Mari chu Jesu kengbul in a kichu, Jesu thugente chu a ngaitha. Zia hun ah chun Martha chu a buai ma ma zing a. Sep ding nêk leh châk bawl hi mai thei maw, tichun a buai ma ma zing a. Nêk leh châk ding ngaituana khan a buai ma ma zing a. Zia hun ah khan a suapinu Mari chu Jesu kengbul ah kichu a, Pathian thu, Jesu thugen ngai zing chu a mu ta. Zia chun complain a bawl a. Jesu kiang in complain a va bawl a, bangtin a gen a: Lalpa, ka suapinu hin nêk leh châk bawl ding ah ei ngansia ziang hi la awi ah a hem? Ei kithuapi dingin hun sawl tan la, a hun ti. Complain, a suapinu chung ah complain a bawl a, i Lalpa Jesu Khrista leh a awimaw hial ta ahi, ti nai chu. A leh Lalpa Jesu Khrista'n bangtin dawnhu e? Jesu chun, Martha, Martha, thil tam tak la ngaitua buai la hi. Zia thil khat bep a poimaw hi. Mari'n zia chanpha chu a tel a, zia chu lâkpiak ding ahi puai, ti'n a dawnhu a, a ti. Mari in a complain pua, Martha in a complain a. Kua zawk chu a umna ding mun ua um zaw ahi vem i ti leh, Mari zawk chu ahi maw. Hi ka chun kingaitua i ti. Elija chanchin a kipat chun le kingaitua i ti. Martha chanchin a kipat in le kingaitua i ti. Tulai i buaipite haw hi a dik, dik ma ma zing, hoi ma ma zing. I ngaituana, kochuam bang a chia ding dan, eima lunggel i ngaituana kha hi pen pen ziang dan a gel a, zia gual ah chu chia lo leh ei kha ek kit a ke ziang gual ah um khâk thei. Khuti lawm lawm ding hi sam lo. Ngaitua i ti. Kingaitua thak i ti. Elija in ama ngen chang um ta, a dang zosia that zo tau, ama bep bep Pathian hing gingcha leh ho leh bia gual ah kigel lai in, Pathian in 7000 lam Baal chawp kha nailo ka nei, ka khêkcha nalai hi, a ti um ahi. Ziaziak ah chun tuzan hun ah hin kingaitua hitin, piangthak nailo i lak ah a um khâk ahi chun, Lalpa'n khoi tak ah um la hem ti'n ei ko zing. I umna mun a he ma ma ziang ah, i tunna ding gehen meidil ahi ti a het ziakin, ei lungsiat ziau chu i chia lona dingin khoi tak ah um la hem, hung kingaitua inla, i kile kit ahiloleh i umna mun vangam chia theina ding mun ahi ding kha poimaw ahi. Zia chu ahi nung ah chule Khristian hinkhua i mat to zing lai a, Elija gual ah i um khâk ahi chun Lalpa'n zia tak ah chu bang bawl la hem? Ama'n ei ti kile le eimau le eimau le kidong sek hitiu ka ti nuam chu aw maw. Zia tak ah chu bang bawl la hem? Eima leh eima kidong sek. I ngaituana a gik ma ma ziang tak kha leh zia tak ah chu bang bawl ka hem? Bang a ti zia gual ahi um ka hem? Aw, keima'n zia gual lawm ah a pha um talo, a dik um talo, hitia hi um ziang mai tai maw ka ti lai leh Pathian in 7000 lam a khêk ta theina lai hi la, i kisukhat thak ding uh ahi. Zia chu hilo ah, Martha gual ah complain i bawl zawk mai ahi chun Lalpa'n ei awilo ding ahi ti i kigeldaw dingin doi um ka sa hi. Pathian ei kona kihet chiat ah, kisiam thak kit chiat thei dingin Lalpa'n a thu i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, he Pa, tuzan hun ah hin Adam leh Evi khoi tak ah um la hem ti in la ko a, nangma tawh um khawm theilo ding, nangma tawh um khawm theina ding ah la ko ahi ti ka he a. Kei uh Christian Fellowship Church kiminvawte haw leh tuzan ah la thu kigen ngaithatute haw zosia lak ah hi nangma tawh um khawm thei nailo dingte haw'n la kona khoi tak ah um la hem ti hi hethei dingin nang in la thu a malsawm dingin la malsawmna ka dot piak uh ahi. La chate haw Christian hinkhua kal ka suan zing lai zu, Elija gual ah gunchu tawm ngai ma ma a pang ah, keimau ngen dan ah kigel ah lungthuai ziang theina mun ah nangma'n nangma â tak tak mai la nei dante haw hedok thak kit ah, lungmuanna nei thei ah, hat la thak ah pan la thak kit thei ding nang in Christian hinkhua mang zing lai, umna diklo ah um tate haw zosia, umna kihedok thak kit ah, nangma ah kinga, nangma ah kisiam thak kit thei dingin nang in la thu ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Martha gual ah thil tam tak buaipi ah, buai ah, complain mai lo ah, Mari gual ah chanpha chang thei dingin nang in ka mimal chiat un ei panpi'n, ei holimpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. I chan chun mang tin kipâk e.